Pobitro Bible Issoro hoda. Gom hobor Luk 24 bak 1 adittun duri 12 adi. Jisu morattun jei udilo. Sebeden saptar polim dinnot benne potte milegune side salanot gelak. Tara aro onyo milegune juguleyonde tumbaj telani nijeyon. Sillo gattottun lareye guri tara digilakkoi. Sebeden tara bidire sominei Probu Jisur hegan tara no digilakkoi. Ar tara seno sombonde babi sade, so abada guri dijon jimit jimit jolode habor ucche guri tarar hai telakke. Milegune dore mada nigurilak. Sebeden se dijon manje tarare holak, "Hittei mora manjor jagat jedat hogor? Te iyot nei, te jei udinei jeyegoi. Te Galili dejot thakke tomare hi hoye tomar monot tulo. Te hoye, 'Munussoro pobore pabi manjor adot gojei di obo. Tara tare krosot dibak. Ar te tin dine jei udibo.'" Sebeden milegunor tar hodagani idot udilo. Side salanottun tara phiri einei se bek hodagani 11 jon sijjore ar onyo bek manuchunore holakke. Sijjogunore hoyonnide milegun olakke Magdala adamo Mary, Joanna, Jakobor mabo Mary, ar onyo milegun. Tara hodagani gop mone gurinei tarare bicches no gurilak. Hintu Pitere udinei side salanot daba daba gelo. Te niguri seneyoi pado haborani ek huredi guri degilo. Hi godi gelo seni babi babi te gorot gelogoi. Issoror hoda amatte Issore ashirbad guruk. Amen.